Y recuerden que el Centro Robotic Hair Restoration of Long Island es el único lugar que ofrece Artas Robot, el procedimiento clínicamente aprobado por la FDA como una solución permanente que proporciona resultados naturales, sin puntos de sutura, grapas, cicaduras lineales ni daños en el cabello existente. Si no, pregúntenle a Jan. Así es, y definitivamente este es mi nuevo mejor amigo. Así que ya lo saben, su mejor amigo puede ser el de ustedes.